Arestado ang sarong 33 anyos na lalaking driver makalis na makuha aning badil, mga bala asin magasin sa pigkondusir na house raid kan otoridad sa Purok Rimas Barangay Daang Lungsod, Placer Masbate kan maagahon kan nakaaging Biyernes. Sigun kay Police Major Maria Luisa Arellano Pino, sa kusog nin sarong search warrant, nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong kalibre 45 pistol, 2 steel magazines asin 5 live ammunition kan parehong pistola sa mismong residensya kaini sa nasambit na lugar. Pero base po sa mga tipo ng ating community, so syempre pinag-validate ng ating mga operatiba and kaya po nagkaroon kayo ng search warrant laban sa kanila. Bali po based po sa record natin, wala naman na nakalagay na dati na siyang may record wala na po naman po nakalagay. So far po pinag-verify pa din natin kung nagamit na ba to sa ibang krimen, and until now po waiting po tayo na result. Naging matrayong po ang operasyon huli kan pigsararong puwersa kan Placer MPS, Masbate Police Provincial Intelligence Unit, CIDG Masbate Provincial Field Unit, 94th Special Action Command, 9th Special Action Battalion, as in Regional Intelligence Unit 5, Provincial Intelligence Team. So ako'y nananawagan po, lalong-lalo na sa Masbate nyo na if in case po may nalalaman kayo na sa mga kapitbahay ninyo or mga tao sa inyong lugar na meron po na in possession po ng baril, lalo-lalo na po hindi naman siya lisensyado. So paki-contact nyo na lang po yung nearest police station ninyo, paki-inform na lang po para ma-actionan natin. And i-grab po na. Sa ngunyan, nasa kustodiya kan Placer MPS ang akusado asin nahahampang sa reklamong pagbalgar sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Republic Act 10591 o Republic Act 10591 o Republic Act 10591 o Republic Act 10591. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.